Khowai division ni TISF ni convener Bishan Debbarma. Norok je bondo khainamani ADC area simi khaina sara Tripura no obo hai khe bondo hwnwi kok chaplaikha haide. Chwng naidi obo to chwng khwna chini kuchuk level ni hoito khwna chwng meeting achukjaknai. Aro khud chini president tongnai tei chini je, jehetu chini TISF kaisa Tipra Mothani wing ba, ah jaga chini MLAs rok tongnai. To obo khe chwng tini chini meeting ni through te chwng uansuk laikha jotono opinion naino. Karon chwng obo chwng bwsani kaisa andolon no chwng kaisa chwng ADC area o simi chwng khlai ya. Omo hai khe tabuk chwng ontoto chini kaisa chwng kaisa proposal chwng kaisa boja boja khainai chwng abo tabuk sasugwi maya kho. Tobo chwng khwna meeting ni pore joto chini boja boja khlaijaknai, jaga obo chwng thik khlaijaknai tei aboni pore chwng tei kaisa press meet khlai phinai. Hambai. Phai manjak phaijak dibor jorani chini koktum pandao ba chini press meet o. Obono ang Teliamura sub division ni convener wngwi TSF ni obono sana naio. Chwng onek naikha chini language ni twi chini mani kok Kokborok ni twi nai. Chwng agi no hoite choba khai phaimani je chwng saimano chini sai onek senior rok mo Kokborok Roman script ni twi nai onek ba choba khlai phai paikha. Khaimani bisingtwi tak phano chwng moni kunu kaisa solution manya je chwng sanmani borok chwngno state government rinani gosiya. Chwng onek chwngbo thangnai 2023 rogo kwbangma no memorandum yapharkha, protek sub division college school o chwng thangnai 2023 31 January o bo chwng joto ek dino no joto sara Tripura ni college tei rwngnogo chwng aborok memorandum yapharkha. Phiyaba borok nai tongo nakha, but chwngno kunu borok aboni mane result riya. Soi soi no norok Roman script bai ma swinai hinwi borok riya. Thangnai 5 tarikh o bo chwng nuk khna norok jotono, media rok to norok to saimano. Chwng oro o TBSC kaisa, oro booth o chwng thangwi nai kaisa memorandum yapharmani. Borok aphuru khe sakha tamo, norok Roman script bai no swiman sinai. Tei Roman script tei Bengali script bai no norok swimani o duita script bai no. Samani ek din siko miya 7 tarik, miya khe borok teisa o kokno phirogwi rikha. Jate tamo sakha, ihe Bengali script bai no ma swinai, Roman script bai ma swiya hinwi. Hinkhe naidi, chini je chini bwsano twinai, chini Kokborok bwsano twinai, chini o Tripura hasteo tongnai chini Tiprasa hinwi chwng joto rwng swrwngwi tongnai rokni je problem no borok tamo siti tino siya khai tabuk chwngno obo hai khe thwngwi tongo. Rio waisa, riya waisa. Hinkhe obono chwng chini TSF satro songgothon hoite kaisa chwng siddhanto nakha, chwng tei mo hai khe nai tongliya. Chwng onek naikha, onek naikha, tobo chwng o problem ni solve mani chini je manthai, chini sanmani borok chwngno riliya. Oboni bagwi chwng kaisa no raida khaikha je chwng tei mo hai norom khai tongliya, tabuk je nangmani wngsitun, je mani asa chwng sara Tripura bon khainai, road block khainai, jeswk borok chwngno likhito babe norok tabuk Roman script bai no swi mankha hinwi riya sa jotoi chwng chini strike no chwng yot ro saya. Je mane sa chwng nangkhe 2-3 din, 4 din, sapta jespa nangthun. Chini satro songgothon je chini TSF tongnai, o joto sara Tripura o rwng swrwng tongnai chini joto student rok bai chwng milwi jani jani area o jani jani, tamo hinai jani jani sub division o chwng jotono road block khainai tei sara Tripura o chwng strike dago. Obono chini tini ni main je chini o jaga press meet khaimani. Buphuru obo le kasujaknai obono? Obo kasunani hinkha khe tini chwng date rwi manya, mo bwskangni koyek din bisingo no wngnai, khwna tawaisa main meeting wngmani bisingo date khwnani bisingo chwng teisa press meet khainai, direct mwswkni hoite chwng mono kasunai chwng kaisa press meet ni bisingtwino joto Tripura hasteni lukurokno nai tongnai chwng obo saklai rwnai. Tobo hinkhe mo koyek din, tini 8 tarik, 10 tarik ba 11 tarik, 12 tarik oboni bisingo jeskhano chwng road block khainai, sara Tripura o chwng strike khainai. Tobo tabuk chwng date riwi manya kho. Norok khe sudu TISF simi da khainai na, TSF, TSU kwbangma songgothon tongo, abono twi salai da, abo hai khe kaisa norok bodo khai. Naidi, chwng obono sana thang hwnkhe Roman script hai khe ba bwsani andolon to chwng TISF ni simi ya. Obo wngkha chini kaisa jatini chini jeto je Kokborok sanai, obo jotoni bagwino obo choba. To chwng TISF chwng organize khlai phano, chwng obono chwng luajimung khlai phano, ang koinai chini hasteni joto Tiprasa rokno, chwng obono naidi chwng bwsani andolonno chwng party rajniti to khlai di chwng abono bada khaiya. Hai phano chwng rajniti khlai phano, chwng party khlai phano, bwsani andolonno chwng jeta chwng o script ni andolon, hai khe ba chobano le chwng joto chwng baksa chwng thansa wngwi nai, chwng tamo TISF, tamo nini TSU, tamo TSF, joto chwng miliwi chwng a je chini andolonno chwng jetebo chini je manthai chwng abono manani bagwi chwng jotono raji mangnai. To ang norok media rokni bisingtwi ang abono koinai chini hasteni joto Tiprasa rokno chwng naidi bohot chwng rajniti bai chwng onek chwng phemlokjak kha, onek thwnglaikha. Phiyaba ang abono koinai, chwng, ang abono koinai, ani bektigoto torof theke ang abono koinai, chini Tipra hasteni joto Tiprasa lukurokno chwng TISF, chwng TISF siming o rajyo o Kokborok porinaiya. Obo Kokborok porinairokni bagwi siming o chobaya. Tabuk sanani thang hinkhe ang ani life ni ang Kokborok basa mase ma poriya kho. Hai phano ang Kokborokni je chobabo ang taksik jortwi ang logi ri tong tongo. Kaje chwng sai mano chini bongsoni, chini jatni sinijaknani hinkhe no basa, chini kanmung chumung, chini obo kaisa chini mukumu. Jodi no chini o basa bai se chwng sinijaknani, chini kanmung chumung bai se chwng sinijaknani. Jodi se obono se sokomoi ri hinkhe, chwng bahai khe chini sinimung bahai khe tongna ba? Aboni bagwi no ang koinai joto party no unglogo riwi kwchak hindi, kuphur hindi, nini CPM wngthun, BJP wngthun, joto je chwng press meet khlaiwi, jodi no chwng date mwswk tarikh o khlainai hinkhe jotono kha nangwi a je chini strike o phai logi riphainani bagwi ang jotono no koijao.